All Karbi Englong Inter-College Culture Competitions Engdeng Chok di Karbi People Hultera lang solong paman pon bomlo. Sukhanjan Karbi Hero Dealer at Hingnu along LPG truck ihung wengoner arapant a hearing tang rakpan api ke patong dun. Mohon terang ke suki pangji ningkan hinian susei tang lo lasi siget selang jipan KACCM Dr. Turam Rong Hang pan kerap kacuhang. Warakrong pli alamaki aputhak pen Unemployed Youth Union atum pen perangkia mai kang nipon. Non uwe kimi atumapan pindeng sumpot pen jenglok ason lun kana barim lapen Karbi traditionals ason kepat tuduan sami lan se kepat chehung ponji lapen uwe kimi atumapan lanu se ani kirung pon pen kirim kibi pon thekji apan pura Karbi Longri jutang aterang atum pen kabori pon along KCS lapen JLF atum cerap cetodun pen si ani kanwang sami All Karbi Anglong Inter-College Culture Competitions paman pon si Peneng surhinira ang koirahini aparman engdeng truck All Karbi Anglong Inter-College Culture Competition di putera langso Karbi jutang aklama long si mathizong ni pai krit truck ani pen pangcheng pontanglo. Karbi Longri jutang aterang atum pen kedam tang ningkan truck aprang Kolis along ka Charlie bam ari soye janga tumapan Karbi traditional competition ke paman ponji aphan cases atum pen na kilo. Lapen la so putak nili tumpen samit cedon dun pamisi ani kanawang sami labang so stylong KCS atumpen samit cerap cetudun bom lo pusi KCS amai bu Chandra Singkro pen pachini pon Peneng an indeng trok Karbi jutang kecepat deh asa indeng pon lagi nili inut jutang klemang pu ahim pen ningkarong lapen ningkang sam akalong pajirlo kadu jutang kecengon ararapan Karbi Longri jutang terang ahim pen langsung Karbi jutang cepat di labang so saya yang deng ponje putak peneng peningkan po perang peningkan trok perang kecing sini long si halabang so hut salong kirong pi lapan sabin rong pi dan cenglok pinangan pulas kacali ari soy jangan ini paling cewai lah jadi itu pulas long kacali bom ari soy jangan pun Karbi jutang jupat aputhak nang itu minje pam sunsa barsai nang ini paling cewai maksudnya cewai ateng pen nili kamun thi la pen nili tum kises tiria mai hin cewai ateng dan ningkan ese daktar langsung orang Karbi su sorong aja lapan hawar Karbi su sorong aja katalon pun sorong pen ke kadok ke kecil ke sama pan pun lapan isi bangke Dasamet pet lo ke tek lo ke cali boma korte inji tum akabor iban si Karbi ke jutang ke angsong polinji abang so akamat kapen si nili tum Karbi jutang asong tiria mai hin cedon dun pamesi abang so Karbi cali jutang aten seng pen hakiceng pen on nili tum Karbi jutang asong tiria mai hin pen si cerak sining thelo peneng ana bangke kado ke great roxy an koles cetong lo sike cengse ningkan maget powe asila soteng langdam lo pulo tang de penengan bangke binangan lo bicara koteng jiratum kaya jutang kan tur ponjia pam akabor ipon bangke kacing dulu sebang sila ni sila solong hot pena hot lili sosial media long long jela bangke tara langso Karbi Youth Festival la pensional Karbi Youth Festival tang ko api lason aku puthot college inter college Karbi culture competition ki biji ke bilo ke nang so ke dulang la ke kises ban ke thak dun lo pura pinangan la masuk social media long paklang lo selong so budang nili lam klar pukali nili ka chunri bangala ya ke thurmiari so jang atung khe jutang kan thur konolong pamang kudunang ne apananing pabok dunang ne si madu akar biya kete-kete tu manta sini dengan kelompok kita cuni. Labangso engdeng truck si Inter-College Culture Competitions along nini ke chok arni abangke Karbi long angkang along ke college home crit truck si ariso izanga tum pen stami sonsuri ke cibung hambi ke patu kengdong dam pen kedam ke cebate pen cenglok ason ke patu cebate ponsi ningarong cipi pon rinti
All Karbi Long Inter College Culture Combinations ingdeng trok Karbi jutang aklama long si mathizong ni pai krit trok ni pen pangcheng ponsi keching siar ni bangki Palestina long pen kachetong dun ari soi zanga tung pen smi rong ketong asai si pamban pon lo. Mathizong ni pai krit trok siar ni nini kechok ani abangki ason son kepa thu si kechpati asai si ding pon lo. KLJA atung pen chpati pi pon long KCS JLF lapen KACCM Dr. Turam Ronghang Atumpen nang cerap nang cetodun pen si aningkan wang stami mesen pen pacun pon long lo. La sila ingdeng trok stami mesen pen chun pon tek pusi KLJF amai pu singja ti so pen pacini pon tu. Menglong Inter College Karbi Cultural Competition terlang sawalong sipado. Sekado gawe bangso college Inter College along nang cetong dun 17 college apa ni university pen 18 nang cetong. Asini patuni dam tuni ke rong tongok bini bangai ambika patu ane ke longdang suru ke tiru lapon si kenap kami kape event doang ini apa mana bangke penangan bangke tuno la bangke ning ke kilo pambi bu sih sebang solong nang acara mau itu dong itu KCS itu la bangke jambili litiriri la bangke hidung nang acara pun la bangke Karmelo Thomas Konsir kacing honai sar juram dong hangain sih so Inter College nang parjap kalau nang situ nang acara pun dalang dia masih lain lo kadu kali cuma cuningri ke Kedamtang mathizong ni pai krit trok ni 454 HT ma forma lompen Bogozan PlayStation ke parlopon angkang NS39 to warpi Sukhanjan Karbi Hero Dealer athinu along ahiring tangrak pen ihing Wegener R Karapan LPG a truck aphi pen patong gundak ahiring tangrak pen aphi patong dun tu wai fit sami kopai ki mipig ajok apran ke dambang dapen ahiring tangrak pen areng huki sobang abelang Wegener R ke bang pu bikrom teron hanjang lang so sor pusi pang tek pound Easy a truck registration number AS09BC1537 pusi pang tek pound lapen Wegener R registration number AS09846995 pusi pang tek pound Bogozan Rekom Sakia tumpen adima klong an palidon si sai amu an slimits pari dengpon sangki di pen projen terang Karbi Longri Abirta Nizang Karbi Long Rongkhang konsensi ki parlu Hongkram Robinson Crew arong Amerikar mohon terang kisu ki pangji ningkan heni susi tanglo labang so kisu labang ki bar pi bar suka tilong sami avi kireng si kidun areda jok lapu nat kisu ki pangji bang pu bang ben nongke adima klong machi turun idet anpin lo lapu na lang litum pen ki duk det ajok an ge chuji eom phan sami alang litum bang hem chong datun pen si an eom sami cholong chot lasinon alang litum labang so kisu ke chalang ji phan sami kaduri ben ajok alang litum sienda chilang nam thek thidallo ke sobang phu ban jo padap mekri mekrang ben same hemachi chichak nang prong lo lasi labang suke chalang jia phan sami Karbi Long Thomas Council CM Dr. Turam Ronghang MP Horan Singh B pen jenglok ka prek man ping ge dunta nang ravek tha labang suke pen pa jok vek tha pusi ke sovega bang phu lapent a hema sor tum pen tuning ripon Hongkram pen longki rongpi Karbi Longri Abirta Bapi barsa da one penal de. Ali dam barala. Dam boy. Yam kokul se. Boy ja. Lang la jun da no. Di TikTok ka. TikTok ta lo. Nangli barpi bang tala Barpi barsol. elong bang si dam rape. Barso bang ka barpi horse dunje. Nangli ningkan kon bag do polason keso ka chalong. Kan stilo. Ningkan stilo di. Keso nang lang ba lo. Nangli hem kapatir pi abang mane anu kapek baik lang mah Avelo nilian nalo nanggen nalo di Cholo nili ka so men ke moina ing hipi anla dakterang hem sinang li lo ni li lok hai sudet walam sinang li tum hanang phai lo mane nang chuning rig lo he nang li tum hanta mane ni lok hai ke su ningkan hini lo an misen ke nilitum ta longli philang anta chipadoi lirlo mane si ka chilang lok si ane non ke longli philang chipadoi nai ta aviderlo la si CM sarphans tame Karbiang Long Thomas Council CM sarphans tame nilihin penchuning ri bangke nilitum phanang ra vekha kuya sunili hin penchuning ri lo mane budi anta thek thederlo
ki jutlo nilitum akai ke mane thang ta velo jola ana ki duklo nilitum non bangke sinili lok hai ta non mane si cholangon chete nang dudun lang mene per nang dudun lang mene pesining thelo he asi nilita keso ke nilima pu keso pu doktor tum ki bangke mohon terang di lang li kisu ningkan kan bag iglo ningkan hinilo di enela turun burun mane ekdom mane bleeding hai bleeding aralo mane jo अच्छा nona bangke kusone litrin na si bleeding aralo payalo kasi nilima pune melina pune akesu nilita pine nedel he ning tibi nedel he la sona kesu payalo jo amasi cilang hi anda cilang erlon ke nona bangke thek thidelo nilitum pen ke kiduk mati jodi an ke longli philang na padam erlon ke none avar sa chilong thek thidelo la sitim karbi anglong penta mene nilitum han nang lang vek thap si chuning rilo payalo Karbi ang long to bra krong pi nagislampang cheng lu pupen ki longle hem phuatum kang ka ke long dun de pupen chenglok pen labang solam ki pinni anianta juru ne pleng ne sons mandedlo solam ki apu thapen mathi jong e pai khrit roxi arni unemployed union atum pen District Press Club of Karbi long asai hem along perangke mai inipon labang so perangke mai along alang litum pen kaning je pon alam arjupon ipsinang la son galaxy bonglok pramsa block 128 pp 16 private commercial ladata priya rong pp daftar of turun rong pp lada joint pata si banailo alam thel la puhelo joint secretary atumaphan lapen mondol sk atumaphan adai ke do an atumaphan ke laban so longle dalali alo involvement ke do an atumaphan ke arkupen than pe nahi mondol arkupen than pe nahi lapen joint secretary arkupen than pe si alangli tumaphan jail thap nahi son thadak si laban so a four lane along a fake beneficiary ke do kop aputha CBI inquiry padonanji CBI inquiry padonanji lapen latumapan inquiry si latumapan jail beng nahi son thadaksi nilit langdam ulotan te non alangi tumapan disproportionate asset attainment hindi alabe pudam benam property ke kosong alangi tum check and balance alangi tumapan check back nahi athe latum labanso a four line aprang ahem langdam lapen agari hai langdam ulotang ke non ke cheprekti non mamuli mondo latum sitame latum agari juga ador kisu 28 lakhs 30 lakhs son 20 lakhs la son agari si latum penelo lapen hem chardon latum chikimlo ulotang ke people Dr. CM Tuliram Rohan Landing ke latum apa mo bhobishot ke latum labanso longle dalali ke claim abdul mo bhobishot ke Karbi along le an jorchongbu labji itum Karbi long apan ke itum akan kere nimelo latu lasi so dak pen latum apan ke nitum ke pinremo lapen latum apan ke aku pen thana ko lapen non seta latu account along beneficiary account along ke thap dun ke thap ke only 6,20,000 bet Pulodan te alang litum kupi apoksi beneficiary along labang so 12,70,000 atang kap thap thedelo lage kanghu kali pulodan kupi lo lasi laso along involvement ke do bang ke kosong si labang so atang kap ke thanong popo pu arjut langdam pulodan te apo litum chinidam ji pulodan te dake joint secretary ta lage ahado joint secretary ta ahado
Joint Secretary ta amethan arpu ta chichini nedalo. Athe eletum Joint Secretary a hemalong madu sitame thegramlong ji holada hodai sitame mondol eske tumpensi latum chingrum tur diki latum dorapet diki lapen Bonsing rong pipen Joint Secretary atum ke kam claim rapet diki lasi Joint Secretary ta Bonsing rong pia long percentage long dun ma lasi nil laso lam nil Joint Secretary apan stame arju ponlo lapen son thadaksi ladak isi kemang humeme alam langgam pulau ladak jadi nilai la met than podet po